Jadi, tanyoe mita ileumèe nyang pertama geuyue beuet tauhid tentang iman kepada Allah. Allah itu ada. Adanya Allah bukan dikarenakan, nah, Allah cit kalam ka, nah, hana didahului lé hana. Iman kepada Allah. Kedua, iman kepada Rasul. Nabi padum droe mandum? 124 ribèe. 124 ribèe panghulèe dum manusia nyang geuangkat menjadi rasul 313, wahai saudara, nyang wajéb geutanyoe turi cuma 25 saja. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim dan Lut, Ismail, Ishak dan Yakub, Yusuf, Ayub dan Syu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria dan Yahya, Isa, akhirnya Muhammad. Jeuet hafai kan? Ha, tapi meunyoe hanjeuet kan, maksudnya ditanya kau, "Umi pat tinggai?" "Di gampông Pulen, Teungku." "Aci Umi kheun Nabi 25 tiga?" "Aku hana tu'oh. Aci Teungku kheun, meunyoe salah aku peugah." Ha, tayue kheun bang nyan bak tanyoe kheun. Takheun teuk Adam. Ha, nyan, nyoe, nyoe Teungku Nabi 25. Idris, nyoe, nyoe, nyoe. Ilyas, beutôi, beutôi. Ilyasa, nyoe, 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 Teungku. Yunus, beutôi. Ha, Boy, hana Boy, Teungku. Na Boy. Ha, tapi meunyoe taseubut meulaén bacut, nyan penasaran laju. Ha, nyan ka sah iman, ka sah. Nyang ka jeuet lagèe nyang ka jeuet. Insya Allah inoe lagèe nyan mandum, eh? Jeuet hafai Nabi 25 kan? Jeuet, jeuet bukan jeuet. Nyang ka jeuet adék-adék jak jok beuet. Neuk jak beuet bak balè malam-malam beuh. Na teungku-teungku nyang seumeubeuet-seumeubeuet, walaupun teungku inong-inong beuet laju hana poh-poh. Gurèe-gurèe nyang inong peubuet laju. Sabab geupeubuet tanyoe kon gak cako tanyoe kan. Ya, peubuet. Amak-mak jok, nak bèe lé, nak ikhlas, teungku ikhlas seumeubeuet aneuk gampông, ikhlas. Meunyoe na teungku-teungku lam kawan nyoe cit ikhlas that seumeubeuet aneuk tanyoe. Brat keudéh ikhlas. Droeneuh wali murid na ikhlas nak jok beuet aneuk? Ikhlas, ha? Wang buleuen peujeuet mutang. Oh. Nyang keu ikhlas, ikhlas, na golpi wang buleuen hai tem teubiet, kiban cara. Nyang keu hana ikhlas si. Nyang keu ikhlas jah hana mutang wang buleuen. Nyoe aneuk murid ka geupeukawen, ka na tucok-tucok, wang buleuen gohlom glah. Nyoe nyang ka lheueh, ka lheueh kawen, nyoe gohlom glah wang buleuen geusaha lom. Watèe jak intat aneuk, watèe intat aneuk sabab rukon droeneuh beuet inan, intat aneuk droeneuh man. Assalamualaikum, ku. Kiban na, jak intat sinyak. Göt. Nyoe wang buleuen awai kupeuék keunoe keudéh. Hata dobol cukup di. Itu nyang laén pakon, pakon wang buleuen mak keu jameun. Oh, rupanya mak mutang wang buleuen teh. Makanya nyang gohlom glah wang buleuen nyang gohlom ikhlas. Jak jok mak, jak jok beuet aneuk, jak jeuet hafai Nabi 25. Nabi 124 ribèe, nyang geuangkat rasul 313, nyang wajéb turi 25. Pertama ka wujud lom. Adam, hafai. Nabi Adam nyang pertama Allah peujeuet secara zahiri, ya, meunyoe secara hakikat droe awai Nabi Muhammad, Nabi Adam mak neupeuéh lam syeuruga lé Allah. Watèe neupeuéh lam syeuruga, neukheun lé Allah bak malaikat, "Ya malaikat lôn, na lôn ya Allah. Tarek tuleueng rusok Adam, lôn neupeujeuet keu Siti Hawa." Hawa, Hawa, kon Hawa, Hawa. Meutanyoe ureueng Aceh Siti Hawa. Nyang peugah lom Hawa heuet. Pane Hawa heuet? Siti Hawa. Geutarek teuk tuleueng rusok lé Nabi Adam, di malaikat rak rusok Adam geutarek rak wie. Tapi geutarek hana sakét. Hikmah hana sakét, na rasa kasih sayang di antara suami isteri. Nyoe seumpat geutarek sakét, ka keuh lakoe-lakoe, peurumoh-peurumoh. Maka jih geutarek hana sakét, na rasa kasih sayang. Alheuh nyan geupeujeuet lah Siti Hawa. Watèe geupeujeuet Siti Hawa, Geubeudôh Nabi Adam, ban geubeudôh ka Hawa i sampéng. Ha, maka jih geutarek rot rusok wie, maka jih tapeuduek ateueh peulami rot wie. Ya, sabab tainoe meunoe. Ha. Ha? Meunoe. Teuma jih meunoe, walaupun peurumoh teuh, walaupun lakoe teuh, bék romantis that keu ureueng, ha? Ha, na rumoh, na rumoh. Bék keu ureueng gak cum-cum malée teuh. Igop na cit. Ha, jak tingku-tingkui keu ureueng hana payah. Walaupun ikheun lé peurumoh minta gendong ke mana-mana, bék gendong. Bék gendong-gendong keu ureueng, ha? Boleh, boleh, tapi bebas, bebas, tapi ada batas. Ha, inoe keu ka meu'en selfie kan? Pajoh bu poto, jak-jak poto, teungoh pajoh mi poto, ngon lakoe poto. Ha, ka keuhom ni nyan. Dak jeuet meunyoe bék, ada ateueh nyan bak poto-poto pre-wedding bék romantis-romantis that. Biasa mantong lagée dong poto KTP. Ha, suyai inong layeue mirah, ya agam layeue biru. Ha, nah, sekedar geuteupeue lé ureueng mantong toh linto nyang pat. Toh ada baru pat. Nyoe kon ka gaki peuék teuh rueng linto. Nyan nyang yue peuék-peuék gaki cit awak bencong, ha, dalam lam kama. Nyang keujih ka yue peuék-peuék, ya. Ci pok-pok rueng, ka pok-pok rueng. Linto peudong teuôt ka peudong, ra barô peudong teuôt ka peudong. Ra barô eu teumari, linto eu teujinla. Nyang buet. Nyan na lheueh-lheueh poto. Nyan bajée gantoe lam kama peuet pasang. Tapi seuleukom, hana pakai jak seumayang. Nyoe kan? Hai plah, meunyoe kai plah bajée jak seumayang han. Tuka-tuka bajée untuk poto-poto mantong. Sabab hanjeuet reuloh nyoe. Nyoe. Peue kheun nyoe shadow? Ha, inoe shadow, beunong kudo. Pudu-pudu dua muka. Bilée mata, bilée mata. Nyan lhée soe yue boh bilée mata. Di mak tanyoe aneuk ka teukan Chevrolet, sama bilée mata hana turi. Di awak inoe ho siuroe ho aneh laju pernikahan. Aleh pat, aleh pané, lé bak HP dum. Inoe ka pakai MC. Ka mewah MC. Boleh, tapi MC nyan buet beumeupeue-buet. Kepada jamé kamoe nyang dari Banda Aceh, neusilakan neutamong. Kamoe lakée meu'ah agak-agak sempit bacut karena teumpat kamoe nyoe, karena kebanyak kekurangan. Ureueng agam neutamong rot uneuen, ureueng inong rot wie, kamoe lakée meu'ah mantrian bacut. Ma, ayah, umi, silakan neukhanduri ilée, enteuk barô taduek-duek. Nyan tugaih MC. Nyoe kon kepada bisan jalan atas karpet merah. Ha, dan bisan gendong bisan, ka gendong bisan lom. Kupu keunan. Nyoe kok treb lom. Jamé lheueh trok keunan Makhori hana pajoh bu. Jamé pat dari Langsa, trok keunoe beungoh ijak. Trok keunoe poh 11 kadang ka peupah pajoh bu cok uroe. Hana pajoh bu ilée. Dan peukateun nyan dum. Teng, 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 teng. Ha. Lam pruet jamé, tam, tum, tam, tum, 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 tum. Akai na ubah-ubah li. Buet meubagah-bagah buet Iblih. Buet meubagah-bagah buet Iblih. Han geubi meubagah-bagah. Tapi limong macam geuyue peubagah. Limong macam geuyue peubagah. Pertama, ureueng meuninggai seumanoe peugafan seumayang mé kubu. Hanjeuet preh-preh. Keucuali meuninggai aneuk geuyue preh mak siat boleh. Ipat mak Lhokseumawe geuyue preh siat. Aneuk meuninggai boleh preh. Karena mak, adakala geuyue preh ayah siat dan geuwoe dari sare. Boleh. Karena rayeuk harkat martabat ureueng chik. Tapi meunyoe meuninggai mak, meuninggai ayah preh aneuk, nyan bèk preh. Ih, pat aneuk teungoh iwoe pat Thailand. Preh lôn lé belen teunom. Hana preh lé. Peugah, jak beujiôh lom. Hana preh lé. Langsung, langsung kubu ju. Hana preh lé. Nah, ha? Tapi meunyoe aneuk meutuwah, ijaweueb sagai. Neuk, mak ka geutinggai tanyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Neufardu kifayah laju keu mak. Lôn mungken dak lôn ék pesawat, kadang trok 3 uroe keunan. Ya, nyang beutôi nyan. Mbé, neugeuwai lé, neuboh formalin. Aneuk seupah seupeueng kureueng malô, göt tamadeueng tanyoe hai pakon. Ya kuboh formalin, hana kubah lé. Nyang keudua, dara barô trok linto jok ju. Nyang keudua, dara barô trok linto jok ju. Nyang keulhèe, tapi kalau linto ilèe, bèk linto 70, dara barô 17. Paksa-paksa masa depan gob. Ka ikheun lé aneuk dara, "Ih, mai, dong." Ka tem ju, pawai nyan na meuto geuh. "Ih, dong, ilèe, ka bèe mai na, lôn." Hai tung lé. Droeneuh ureueng chik pih neueu lé aneuk paksa meurangkaho. Paksa geuyue tapi neukalon na cocok. Ha. Padum kana nyang yue peubagah? Dua, manyét, mahjak kubu, dara barô, trok linto, jok ju. Tapi nyang seukufu basa kitab, cocok basa tanyoe. Nyang keulhèe, ureueng mutang, ka lheueh mutang bayeue aju. Bèk tuwo-tuwo droe. Nyang mutang-mutang breueh, bayeue. Nyang mutang péng, bayeue. Ureueng agam nyang mutang jeulamèe, jok. Nyoe ureueng karab meuninggai jeulamèe mutang-mutang, han glah nyoe. Maka jih nyang jeulamèe mutang-mutang, ka jeuet putôh-putôh lakèe meu'ah udeh. Lhèe mayam teuh meu'ah, ka meu'ah. Ah, hana u meu'ah. Ka meu'ah udeh. Neumeugöt-göt udeh, hana han glah nyoe. Lhèe, peuet. Nyang keupeuet, desya ka lheueh peubuet, tobat aju. Desya ka lheueh peubuet, tobat aju. Pakaian desya istighfar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nyan pakaian desya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Pakaian desya. Kapeuet limong nyang yue peubagah, jamé trok rumoh bi ié aju. Beda trip. Ah, contoh neu, bak khauri, na bi bu ju. Hana, preh lé tang, teng, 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 teng. Bèk preh lé, bèk preh lé. Kepada jamé-jamé kamoe nyang dari Meulaboh, silakan Teungku, silakan neutamong ju, neutamong ju. Ah, neutamong ureueng agam rot uneuen, ureueng inong rot wie. Ah, payong jeuet neutukai likot enteuk. Ah, payong neutukai likot, ah, ranub-ranub tuka enteuk mantong. Ah, nyang ureueng ka abéh deuk, ureueng ka meuninggai, neutamong ju. Nyoe na kok trép dong, nang ka meunoe. Mang lau. Hana lé bu di bunoe-bunoe aku. Ikeu lé ureueng neupreh that teuka na meujan leuh. Nyang ka preh lom dara barô jak pok boh jampli lom. Ka teubiet u luwa rumoh jak pok boh jampli, hai jak salam-salam. Soe-soe meurumpok salam, salam. Nyoe talapék. Ureueng inong ngon teupèh ngon ureueng agam tanpa lapék leubeh brat lagèe geutusukkan labang neuraka lam ulèe. Bak khauri gula, ureueng inong tapreh jamé. Piôh. Piôh. Mandum jaroe gob teupèh. Maka jih ureueng inong meunyoe preh jamé bak pesta, khusus neupreh sama-sama inong. Nyan pok-pok mieng aju. Barakallah, barakallah. Ah, piôh, piôh, gèt. Ah, memang blah droe pok-pok mieng lagèe pelangi muka droe. Mang budak gob dum dipèk mieng droe. Ya, boleh. Kamoe sabe-sabe agam, preh jamé sabe-sabe agam. Yo, salam, salam, salam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tamu. Khauri, khauri, salam. Inoe watèe deuh ureueng agam, meunoe mantong. Permisi, Pak. Silakan, silakan, Pak, silakan. Nah, ala Sunda mantong, ala Sunda. Silakan, Pak, silakan. Tamong, Pak. Gèt. Ah, meunan mantong. Akan piôh. Oh, pu mamak jaroe gob. Nyoe biet-biet nak salam, sôk sarong jaroe keumeukoh sapo-sapo. Pakai sarong jaroe keumeukoh duek nyoe piôh. Tapeugah sabe-sabe payah lapék. Nya meunan, karena teupèh kulét ngon kulét nyang sah nikah, desya leubeh raya. Ya meunan. Jadi insya Allah nyoe hana lé. Jadi nyang peureulèe peugah buet geuyue meubagah-bagah. Maka jih bak pesta bèk nyang aneh-aneh. Bék nyang aneh-aneh, nyang nyoe-nyoe mantong. Nyan MC boleh. Alèh nyan tulak-tulak kisah bak pesta boleh, tapi bék membuka aib gob. Nyang tulak kisah nyan bék membuka aib dara barô. Ladôm keu dara barô ikheun, blah deh kheun keu linto. Na maklum linto kamoe trép bacut, kana bunoe mupok tameh, sabab linto panyang. I linto keupeue ikheun keu lôn jih lom. Nyan meunyoe roh meubuka aib linto, meubuka aib dara barô, cok awak tulak kisah jak bi bu jak woh. Hana buka aib gob, keucuali gobnyan bahasanya lucu-lucu. Memang kan aib. Jadi meunyoe ka meu'en buka-buka aib, nyan bék undang lé. Karena dosa sinan bak membuka aib gob. Ha, mana? Alèh nyan bak pesta, bajée bék keutat-keutat that lé. Neukalon po rumoh keunong bajée renda meusaboh rumoh. Ma bajée rot dikeue. Keujeuet kamoe agam tajak khauri na hana peujoh bu ka trong nyan. Sineuk bak pesta, sineuk bak pesta. Na lom bajée inoe. Ma ya Allah. Jamé pih meunan, tedong moto ikeue-keue rumoh peulaminan, trôn moto awai teubiet ulée patong ngon ulée ureuëng. Kleng klang kleng ikeue kamoe. Uma nyoe. Ureuëng agam neupiké na seungab likot, na peue saja ipeugah. Cukéh ngon beréh, eh? Beréh dah, jeuet dah keureuja. Peue dah keureuja peurumoh gob? Makanya buet nyang keu-keu buet. Tapi insya Allah nyoe mudah-mudahan hana lé meunan mah. Ha, ubah keudeh pakaian. Ingat barangkasoe jeuet peuingat, leubeh ingat taingat keu droe. Geusoal balek enteuk, "Latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Ubena nikmat geutanyong balek enteuk. Mudah-mudahan tawoe sinoe beutarubah. Adik-adik nyang gadih-gadih, ubah pakaian keudeh, sôk bajée longgar-longgar. Keupeue manda tasôk keutat-keutat, peue manfaat? Laknat, dilaknat lé bumoe, malaikat hana toe ngon tanyoe, Allah geubenci, Nabi hana seunang, ayah keunong neuraka, mak keunong neuraka gara-gara pakaian tanyoe. Jadi sôk longgar-longgar mantong, nyang keutat-keutat enteuk cok kumpol peuduek bak pintoe nyak geubloe-bloe geutamong ureuëng lam rumoh. Ya, sigoe bloe sigoe kheun wakul jah. Nah, nyan bék sôk lé. Ya, mana insya Allah ubah. Boh ka lé mak. Jadi Nabi Adam. Alheuh nyan Nabi Adam geubeudôh. Geubeudôh ban geu Siti Hawa sampéng. Geutanyong, "Nyoe soe nyoe?" "Lôn Hawa." "Keu soe geubri lé Allah?" "Keu droen." "Keu lôn." "Nyoe, nyoe keu lôn jak teuh bak lôn." "Ha, ék lôn. Masa ureuëng inong jak ureuëng agam?" "Droen jak bak lôn." "Ha, ék lôn, awai jeuet lôn." Jadi, meutulak-tulak kisah Adam ngon Hawa lam syeuruga, hana tem-tem beudôh. Dudoe Nabi Adam beudôh. Maka dari sinan keuh beudôh ureuëng agam jak lakée ureuëng i. Ha, meunyoe seumpat Siti Hawa beudôh, kai kamoe. Dudoe-dudoe manis mantong preh wak droen. Cok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe mak?" "Jak lakée droe." Preh kamoe. Tapi alhamdulillah Nabi Adam nyang beudôh. Alheuh nyan watée geubeudôh Nabi Adam langsong geuneumat Siti Hawa. Ban geuneumat ka keunong teguran, "Adam, jangan sentuh Hawa. Bék sentuh Hawa sigohlom tunaikan mahar dilée. Bi jeulamé ilée. Bi jeulamé ilée barô jeuet mat." Geutanyong lé Nabi Adam, "Ya Allah, peue ta jeulamé Hawa?" Zikir, tasbeh, kheun, neuwahyu lé Allah, "Adam, keu jeulamé Hawa seulaweuet keu Muhammad 10 goe." Na nyang peugah 100 goe saboh nafah. 100 goe saboh nafah seulaweuet. Lheueh nyan barô jeuet geuseuntuh Adam. Geuseuntuh Hawa lé Nabi Adam. Keu jeulamé meukawen indatu tanyoe, keu jeulamé meukawen Adam ngon Hawa, seulaweuet keu Nabi Muhammad, neueu mulianya Nabi. Alheuh nyan Nabi Adam lam syeuruga lom. Geukalon meutuléh bak syeuruga, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Geutanyong Nabi Adam, "Ya Rabb, ya Allah, nyoe Muhammad nyoe soe nyoe? Nyoe Muhammad nyoe soe nyoe? Hana mungken neugandeng nama deungon nama droeneuh, meunyoe kon nyang paleng mulia di sisi droeneuh. Soe nyoe?" Geujaweueb lé Allah, "Adam, nyan Muhammad nyan na segala-galanya lôn peuna nyoe karena Muhammad." "Ya Allah, neubi lôn kalon sigoe. Kiban hi Muhammad nyan. Neupeuleumah bak lôn sigoe, ya Allah." Inan kheueh asal mula lakée-lakée kalon poto. Nyang ka jih keunan deungon peuhaba cit keu poto lé tiun. Nyoe paih talanjut, nyoe hana paih ka keu inoe. Dudoe Allah geuwahyu Adam, meunyoe peureulée taneuk kalon Muhammad, gandeng dua ibu jari gata. Gandeng. Plak geugandeng. Deuh Nur Muhammad bak ukée Nabi Adam, lagée ceureumen ukée. Deuh Nur Muhammad meulimpah tari. Cukôp tari that-that. Taajubnya Nabi Adam, geukeucuplah jaroe Nabi Adam dalam syurga. Karena deuh Nur Muhammad. Nya, inan keuh asal keucup jaroe watée deungoe azan. Na tom? Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tanyoe rumoh, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Gandeng ju jaroe. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Keucup jaroe, boh bak aneuk mata. Ha, uyong nyan. Soe nyang tem baca nyan tiep-tiep ideungoe kalimat asyhadu anna, item sampôh bak mata, han geubi buta mata seulama udeb. Han geubi buta mata seulama udeb. Dan uroe kiamat tanyoe akan geutuntut geucari lé Nabi Muhammad geutanyoe nyan nyang tem-tem baca sabe-sabe lheueh tadeungoe azan asyhadu an. Nah, na tom mak baca ata nyan? Hana. Enteuk mak baca, ayah baca, abang baca, neuseutôt dalam kitab na meutuléh. Lam kitab. Kitab tu Teungku, hana ubah hana neuseutôt mandum ju lé. Lam kitab Siyarus Salikin. Lam kitab Siyarus Salikin, bak binéh. Ha, hana lôn peugah lumbôi, hana peugah jilék, enteuk neuwoe neulop mandum. Abéh meureumpok, paih meuninggai. Hana teumé baca. Hah? Enteuk seutôt siôn, lop, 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 meureumpok enteuk bacaan jih enteuk. Na lhée boh cara baca. Ya, insya Allah enteuk baca. Setiap deungoe kalimat asyhadu an, nah, aleuh seuôt azan baru keucup bak jaroe. Ureuëng aleuh deungoe azan, ureuëng peugah haba teungoh azan, nyoe ciri-ciri ceukang lidah tée maté. Tée su azan peugah haba. Allahu akbar, Allahu akbar. Tée peugah haba HP. Nyoe, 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 nyoe. Nyang padé nyan kan kanker jua, eh? Allahu akbar, Allahu akbar. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe. Ah, göt, göt, göt. Hana seuôt. Makanya meunyoe Allahu akbar, Allahu akbar. Ka beuh. Assalamualaikum. Tak boleh. Nyan nyang beutôi. Nyoe kon. Nyoe, nyoe, nyoe. Peulom duek bak keudè peugah haba. Teungku, ka jeuet lah lôn kuiem. Ngon ni peugah haba. Neungok-ngok mantong. Penasaran ngon. Sidroe keu 5 minèt wah-wah ka ngok-ngok mantong. Taseuôt azan. Bi ka na kaseuôt. Além that, ka meureuka bagi ka hang roh. Itu dulu. Iji menolong mak ayah, meuseu kan asai ka su azan, meuseu ka su azan, tabeudôh laju. Tabeudôh tajak tawék-wék ilée. Sabab meunyoe taduek jak tapeugah haba. Kecuali sama-sama muphom. Nah, ureuëng peugah haba teungoh azan, ciri-ciri ceukang lidah. Dan pun doa lheueh azan, nyan lagak. Soe nyang baca doa lheueh azan sabe-sabe nyang sikhan nyan. Ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Soe nyang baca nyan sabe-sabe tieb saát tieb watée, uroe kiamat meurumpok syafaat bak Nabi. Ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Nyan baca sabe-sabe. Sabe-sabe nyan, asai duek-duek nyan baca sabe-sabe. Ék nan tok, ati sayyidana inan phon cok. Meunyoe Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah, nyan doa lheueh azan. Nyoe nyang baca hari-hari. Dari ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadi, nyan ék nan tok. Nyan soe nyang tem baca sabe-sabe, uroe kiamat mendapat syafaat bak Rasulullah. Nyan Nabi Adam mak. Jadi nyang mula neupeujeuet Nur Muhammad, alheuh nyan jeuet segala-galanya bak Nabi Muhammad. Maka jih nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe nyang keu gobnyan. Gobnyan. Peue neupeugah lé Nabi, "La yu'minu ahadukum," hana sempurna iman salah satu kamu, sehingga leubeh tacinta dirimu sendiri daripada lôn, Leubeh tacinta jabatan daripada lôn, leubeh kacinta harta ngon lôn daripada, leubeh kacinta istri daripada lôn, leubeh kacinta suami daripada lôn, hana sempurna iman kamu. Maka malam nyoe takubah segala-galanya demi Nabi. Hana galak laén, tok cinta keu Nabi. Cuma meunyoe cinta keu Nabi, beutatem peulahara, kiban makna cinta. Nyang beutôi-beutôi cinta keu Nabi kiban. Pertama sebut-sebut na Nabi seulaweuet keudroe teuh. "Man ahabba syai'an faksara zikruh." Peue nyang tagalak leubeh le taseubut. "Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Tanda ureuëng jahé, óh deungoe seubutan nama Nabi han seubut. Uroe kiamat han reumpok kalon wajah Nabi. Contoh, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peue taseubut? Peue taseubut? Sallallahu alaihi. Kok sering na deungoe nyan? Lam beuet lom. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue taseubut? Sallallahu alaihi wasallam. Lam khutbah, lam khutbah Jumat, lam pengajian, lam ceramah, bak radio, bak HP, bak TV, kok le tadeungoe. Tapi tanyoe enggan tajaweueb. Uroe kiamat han meureumpok kalon wajah Nabi. Lam taraweh. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang likot. Nyang tem-tem, nyang hana-hana cit. Nyoe-nyoe keudroe. Nyang ka eu ka keunong keurupuk mulieng cit ka lagèe nyoe patéh keuh. Nyan keuh seulaweuet. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang tem, nyang hana-hana cit, gaba keudroe. Tanyong lé bangon, padum rakaat teuk? 10. Mah. Meuri malam nyoe, Allah. Meuklam seumangat that. Gohlom geuteukeubie ka rukuk. Peugah haba keudroe. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang tem. Nyang hana-hana cit, cukéh lé ngon, akan mé balsem. Keupeue balsem angén ku? Ku ka pasang bak panah, ya. Culok balsem boh bak pruet. Ma malam phon keunong balsem 30 malam itam pusat. Hai balsem keu peujah jih, masab pusat malam phon. Pakon sibuk ngon buet likot, pakon jalok seulaweuet. Makanya bilal-bilal malam taraweh nyang gét-gét juk, bèk nyang tajam-tajam. Laju bu, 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 but lé nan. Imum tajam jamaah cabut kabeh woe mandum. Allahumma shalli Muhammad salam. Na tupu tai keu nyan. Bèk tajam that. Bèk leupie that pi woe gob. Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil maujud. Geukheun beutôi, teuma bak leumbot that. Aneuk muda cukéh jungoe ni, iroe ku benca kawoe umbuk. Nah, can tahu meunasah sang nyoe. Bèk leupie that, bèk tajam that nyang seudang. Makanya seulaweuet nyang banyak. Mak-mak buleuen maulid di luwa maulid banyak seulaweuet. Siuroe seumalam beuna 300 geuh. Mak bloe cincin cupet-cupet sineuk singoh bah. Dek singoh duek-duek kan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Plak lé cupet. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam cupet lé. Ha, siuroe 500 geuh na. Tena ureueng peugah haba lé cupet. Ha, teuk peue cupet lom, kheun lé cupet lé, kheun lé cupet lé. Bèk cupet-cupet mantong hana kheun-kheun. Hana keumah. Nyoe lôn peugah lôn meunyo yakin. Bloe sinan teuk. Enteuk mata jih peutamong dalam, bèk enteuk kheun lé ngon. Ka peudeh-peudeh bak leueng, enteuk ratéb. Dan ureueng keu meunan nyoe galak that nyungkat kheun gob. Droe tai baca kheun gob lom. Cupet. Ha. Teuh mak-mak bungkôh bu maulid baroesa kan seulaweuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yasin nama Nabi. Maka watèe baca Yasin sebut seulaweuet. Yasin, sallallahu alaihi wasallam. Yasin, wal Qur'anil Hakim. Setiap baca Yasin sebut seulaweuet sigoe, karena nyan nama daripada nama Nabi Muhammad. Nama Nabi 201 boh, nama Allah 3000 boh. Ka komplit kurun ko? Ya, komplit kurun. 1000 nyang na teupeue malaikat. 1000 nyang na teupeue nabi-nabi. 300 lam Taurat, 300 lam Zabur, 300 lam Injil, 99 lam Quran, saboh dalam suhuf Nabiullah Ibrahim. Nah, 3000? Ha, 3000 nama Allah itamong dalam kalimat bismillah. Di dalam nyan na lhèe boh nama Allah. Ya. Allah, Rahman, Rahim. Allah nama bagi zat, Rahman nama bagi sifat, Rahim nama bagi sifat. Sigoe baca bismillah, geubi pahala 3000 nama Allah. Sigoe baca bismillah, 3000 nama Allah. Dan bismillah jumlah huruf 19 huruf. Jumlah huruf bismillah 19 boh huruf. Soe nyang baca bismillah, geubi seulamat daripada siksa malaikat nyang jaga neuraka 19 orang. Malaikat nyang jaga neuraka 19 droe. Jadi, meunyoe tatem baca bismillah sabe-sabe, geubi seulamat daripada siksa malaikat nyang bunoe. Amal eunteuk tajak. Gaji mak teuh seumula lam blang kan? Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Kok göt? Nyoe kon na kajak khauri baroesa. Na ka linto dah, oh, dah na jeulaih. Linto pijot panyang. Entah, dara barô, sayang teuh keu dara barô. Iseunoe nyang lé pet. Seuôt lé beuladé nyang keu nyan pilihan ma nyan. Ma jih teuoh keudroe keuh. Nyan putra lé kai. Nyan putra kan pajoh sie gob lam blang nyan. Teuma ie buka puasa, beulukat. Teungoh seumula pajoh sie gob. Taiem keudeh, adak taupat that gob keu lé kawen cit. Sabe-sabe hana pah, hana pah, meulewat that jalan teungoh mé aneuk, lahé keu nyoe kapah kan? Peue jeuet lagèe akai sabe-sabe. Taubah keudeh. Innal ghilla wal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian ipajoh amalan lagèe apui ipajoh kayèe atô. Ubah keudeh upat. Hana tinggai amalan teuh. Makanya perbanyak salawat. Lagèe mak jak ceuet ôn jak bungkôh bu. Culok sikin bak ujong tukok jak lam uteuen. Seulaweuet keudroe. Ya Nabi, salam alaika. Ah, kok göt. Cicém ngieng teuh droe. Ya Rasul, salam alaika. Binatang seunang kalon droe. Ha, bak abah seulaweuet, oh, lam lampôh gob. Ya. Nyang kabrat dah. Kiban bak abah seulaweuet, oh, lam lampôh gob. Tapi lakèe idin lé, enteuk hana lakèe idin. Ah, masa bak abah seulaweuet pajoh ata gob. Nah, makanya perbanyak salawat. Salawat. Allah geuyue seumbahyang bak tanyoe, Allah hana geuseumbahyang. Allah geuyue puasa bak tanyoe, Allah hana geupuasa. Allah geuyue haji bak geuyue zakeuet bak tanyoe, Allah hana zakeuet. Allah geuyue haji bak tanyoe, Allah hana haji. Tapi Allah geuyue seulaweuet bak tanyoe keu Nabi Muhammad, leubeh awai Allah peubuet barô geuyue bak tanyoe. Inan kheueh ibadat seulaweuet leubeh rayeuk daripada ibadat-ibadat nyang laén. Nyang laén geuyue bak hamba geuh, tapi nyang saboh Allah peubuet barô geuyue bak tanyoe. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi, ya ayyuhalladzina amanu, hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, berselawat kepada Nabi dan sampaikan salam kepada Nabi. Seulaweuet Allah keu Nabi geupeunan rahmat, seulaweuet malaikat keu Nabi geupeunan maghfirah, seulaweuet tanyoe keu Nabi geupeunan doa, seulaén tanyoe geupeunan tasbeh. Dari Allah geupeunan rahmat, dari malaikat geupeunan maghfirah, dari tanyoe geupeunan doa, seulaén tanyoe geupeunan tasbeh. Inan kheueh makam seulaweuet tinggi that-that iduek. Allah nyang peubuet phon barô geuyue bak tanyoe. Pakon beu-o seulaweuet? Allah geupeujeuet malaikat mak di langét. Malaikat nyan geubri keukuasaan lé Allah, ék geucatat tetesan ié ujeuen. Watée itoh ujeuen lam gunong, nyan tetesan ié ujeuen lam gunong geucatat. Watée itoh ujeuen keunoe lam gampông, tetesan ié ujeuen lam gampông geucatat. Watée itoh ujeuen lam laôt, tetesan ié ujeuen lam laôt geucatat. Nyan ban geubri keukuasaan lé Allah keu sidroe malaikat nyan. Asai itoh ujeuen, ubena tetesan ié ujeuen, meusineuk han lewat mandum geucatat. Hayeue kan? Hayeue that. Tapi, kheun malaikat nyan, lôn na sipeue nyang han sanggob lôn catat. Banyak tetesan ié ujeuen, tapi sanggob lôn catat. Tapi na sipeue han sanggob. Peue teuma, apabila umat Muhammad dimeuseulaweuet keu Nabi Muhammad satu kali, Allah bri pahala keupada hamba nyan, nyan pahala nyan han sanggob lôn catat. Apabila umat Muhammad dimeuseulaweuet keu Nabi Muhammad tiga, geubri pahala seulaweuet keu hamba nyan, han sanggob lôn catat. Nyang jeuet keu peurtanyaan, soe le tetesan ié ujeuen ngon pahala seulaweuet? Hah? Peue jeuet? Tetesan ié ujeuen sanggob geucatat. Pahala seulaweuet? Teupeue ka tateupeue peue jeuet beu-o. Nyang keunoe teungku, nyang teungoh kupike nyang keunan teungku. Adoh pike-pike teuma meuninggai. Asai neuduek-duek nyan bak babah, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Teungku, meuseu tatamah Saidina, leubeh lagak lom. Tamah Saidina dalam seulaweuet nyak na beda di antara Muhammad Nabi dengan Muhammad jak u blang. Sabab Muhammad kok le. Muhammad u blang, Muhammad jak u kantô, Muhammad jak u laôt, Muhammad jak keureuja, Muhammad nyoe, Muhammad jih. Tapi meunyoe taboh Saidina, nyan Nabi Muhammad, meutamah adab, tamah adab. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Makanya nyang tapeurayeuk geutanyoe nyoe manusia nyang khalqa wa khuluqa, ureuëng nyang lagak luwa dalam. Basyar la kal basyar. Manusia hana sama ngon manusia nyang laén. Nabi na punyueng, tanyoe na punyueng. Nabi na mata, tanyoe na mata. Nabi na ié babah, tanyoe na ié babah. Tapi tidak sama. Tanyoe na ié babah kan? Na. Nabi na kan? Na. Tapi kualitas jih beda. Ié babah Nabi jeuet keu peunawa. Sahabat lam prang keunong tombak teusuet mata. Geujak bak Nabi, geuboh ié babah Nabi, geupasoe bak sot, puléh. Puléh. Ié babah tanyoe taboh teusuet lom. Glue. Beda, beda. Punyueng Nabi deuh geudeungoe ureuëng geupoh lam kubu. Punyueng tanyoe, mata Nabi deuh geukalon syeuruga, deuh geukalon neuraka. Mata tanyoe, han deuh. Bék lé syeuruga neuraka, cuco ka ijak ukeue mata nyan soe nyoe. Ka trok ukeue mata nyan soe. Makanya beda. Nabi Muhammad, nama mantong 201 boh. Ya, makanya meunoe lôn peugah, pertama iman pada Allah, kedua iman pada Rasul, ketiga iman pada malaikat geupeujeuet dari nur, kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, buet ibadat. Nyan malaikat. Dan malaikat paling banyak. Malam nyoe na malaikat, cuma hana deuh takalon. Karena beda alam. Malaikat alam malakut, tanyoe alam mulku, tanyoe alam malik. Deuh malaikat geusaksikan tanyoe. Geucatat mandum-mandum. Ureuëng-ureuëng nyang peurayeuk uroe lahé Nabi mandum geucatat. Seulama bak teumpat maulud bék na maksiet. Gaji pemuda-pemuda meunyoe peugét pentas bék peugét bentuk-bentuk binatang. Bék peugét bentuk binatang, unta, mirip ngon trieng. Peuruhueng pasoe teungku dalam. Han talop ka culok keunan. Watée lahé Nabi, patong lam Ka'bah bicah, watée mulod ka peugét lom. Keupeue hana habéh bicah idéh ka keunoe lom. Bék peugét-peugét patong, bék peugét-peugét bentuk-bentuk patong bék peugét. Nah, bék na maksiet supaya malaikat meunyan geujak peutrön rahmat bak teumpat. Na rumoh nyang hana tamong malaikat. Rumoh na asée, rumoh na patong, rumoh putôh keuluwarga, rumoh duraka mak ngon ayah, rumoh pajoh hareuem, nyang hana tamong malaikat. Nyang maksud hana tamong malaikat rahmat, malaikat maut tamong. Bentuk kami tanah asée dua aneuk nyang seulamat bak meulimot. Oh. Malaikat maut dak lampung asée gacok, ya. Kau udah gede nuwek-wek kepada pintu. Makanya nyan malaikat rahmat hana tamong. Ha, jadi malaikat, banyak-banyak malaikat tapi ada tugas masing-masing. Na pencabut nyawa, na pengantar rezeki, na nyang teumupoh, na nyang teumuléh, na nyang ta amalan, kan? Na nyang jaga tanyoe, na nyang wie uneuen segala macam, banyak malaikat. Tapi kon agam, kon inan, kon khunsa, tak makan, tak minum. Geupeujeuet dari nur. Artinya meuiman kepada kitab. Kitab mandum 104 boh. 60 keu Nabi Sis, 30 keu Nabi Ibrahim, 10 keu Nabi Musa sigohlom wujud Taurat, ka 100, tamah Taurat, Zabur, Injil, Quran. Berarti 104 boh kitab. Nyang wajéb tameuiman. Nyang wajéb meuiman 104 boh. Nyang saboh iman dan percaya, yaitu Al-Quran. Nyang laén meuiman, nyang meuiman dan percaya Al-Quran. Nyang geuyue imani, berarti na 104 boh kitab mandum wajéb meuiman. Alian iman pada kitab. Alian iman hari, nyang keulimong, hari kiamat akan tiba. Teuma kiamat hana soe tujan. Nyang na geupeugah teujadi kiamat uroe Jumat, tatkala malam Jumat. Nyang geuyue tanyoe agam uroe Jumat, jak Jumat. Bèk teungoh Jumat, teungoh gulam padé gob. Pah kiamat, ka padé gob teubahu. Maka uroe Jumat, jak Jumat uroe agam. Bèk gadoh duek rumoh. Lhèe goe tinggai Jumat meuturot-turot, geucap munafék lam até teuntèe. Nah, nyang ka tinggai-tinggai beurukon nyoe bèk lé tinggai. Teungku malèe kujak meuseujid nyan, Teungku, jak meuseujid laén. Ka hana turi tanyoe. Ha, hana turi tanyoe. Bèk jak meuseujid nyoe habéh keu mukadimah sang. Bèk jak keunan, jak laén. Nyang teuma Jumat bèk tinggai. Nyang keenam, iman qada dan qadar. Brôk ngon gèt trôk bak Allah. Khairihi wa syarrihi minallah. Khairihi wa syarrihi minallah. Gèt ngon brôk trôk bak Allah. Cuma nyang brôk bèk peudaleh keu Allah, hana adab. Nyan, nyang geukheun rukon iman. Jadi iman, Islam, peubuet suroh, peujiôh nyang geuyue teuh, sembayang, puasa, jak beuet, apa lom? Zakeuet, haji, nyang mampu. Nyan tageuyue mandum. Peupatéh suroh, peujiôh larangan. Nyang larang-larang Allah teuh mandum ka lheueh peurunoe lé gurèe-gurèe. Peujiôh. Nyang kheun Islam. Alian tauhid, mengesakan zat, mengesakan sifat, mengesakan afal. Alian makrifah, membedakan teuh nyang kadim, teuh nyang baharu. Nyan beuna peuet boh sajan, baru paih nyoe udép. Nyang geukheun, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," hana lôn peujeuet jin ngon manusia, hanyalah untuk lôn yue seumbah lôn, hanyalah untuk lôn yue turi lôn. Baru paih taudép ka taturi Allah. Jadi geupeujeuet jin ngon manusia. Peue jih awai geuseubut jin? Soe tuha jin ngon ureueng? Hah? Minal jinnati wan nas, awai jin, tuha jin. Man beda jin ngon ureueng pat? Ureueng deuh-deuh, jin hana deuh. Jadi meunyoe uroe Jumat na geupeugah beuet meunasah hana deuh-deuh. Masa ka meusoe ka jeuet. Ureueng agam hana deuh-deuh meuseujid uroe Jumat. Ha. Beda jin ngon ureueng nyang keunan. Cuma meunyoe uroe lahé Nabi nyang na klik tok Iblih. Laén hana. Man bandum seunang. Lat batat kayèe batèe bandum seunang beungoh lahé Nabi. Nyang na klik tok Iblih. Saboh tok. Makajih meunyoe ureueng talakèe pèng mulod geuklik, hana payah tanyong soe nyan. Cuco jih nyan. Makanya peurayeuk uroe lahé Nabi. Banyak-banyak salawat. Peue nyang tagalak beuleu taseubut. Man ahabba syai'an faksara zikruh. Peue nyang tagalak leubeh le taseubut. Nyan makna cinta keu Nabi. Wallahu a'lam bisawab. Ka jeuet keunoe mak ayah teungku sekalian, jeuem pih ka poh 12 kureueng bacut dari setengah 10. Kapan-kapan tasambong lom insya Allah taala. Neupeumaah lahé ngon batin. Beuh, ka neupeumaah mandum? Alhamdulillah. Neubeuet jaroe tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureuëng syik kamoe. Neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe. Neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya mandum guru-guru sikula kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe, nyang upat kamoe, nyang tudoh kamoe, nyang buka aéb kamoe, nyang zalim keu kamoe, neupeuamphon, neupeumeu'ah, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Ya Allah, ya Allah, neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan husnul khatimah. Bék neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan su'ul khatimah. Ya Allah, neubri keu kamoe até kamoe nyoe beugleh, bék na teuiri sifeuet teukabô, deungki, ujub deungon ria. Ya Allah, neubri keu kamoe akhlak kamoe nyoe beujroh, suri dan contoh tauladan akhlak Rasul Mustafa. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon idhin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon Rasul pilihan Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon idhin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan nyang sangat haru-hara dan duka cita. Ya Allah, kamoe sangat rindu keu Nabi Muhammad. Kamoe sangat sayang keu Nabi Muhammad. Kamoe sangat cinta keu Nabi Muhammad. Panghulée alam, Rasul junjungan, neubri kamoe beusajan gobnyan dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe raseuki nyang haleue, bék roh kamoe pajoh hareuta nyang riba. Idfa' 'anna warfa' 'annal ghala'a wal bala'a wal waba'a wal fahsya'a waz zina wat ta'un waz zalim was sihir wal fitnah wal ujub wal tum'a war riya wat takabbur wal hasud war riba wal jinayas wal munkar wal bagh was suyufal mukhtalifata was syada'ida wal mihana ma dhahara minha wa ma batan min baladina wa makanina wa ahlina wa ahli baitina wa min qaryatina wa min baladatina Aceh khassah wa min baladi Falistina khassah wa min baladi Rohingya khassah wa min jami'i buldanil muslimina ammah, innaka ala kulli syai'in qadir. Bi barakati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah, wa bi barakati syahri Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah, na'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.